Hadith 1. Actions are by intentions. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Umar ibn Khattab narrates, I heard the Messenger of Allah, peace be upon him, say, actions are according to intentions, and everyone will get what was intended. Whoever migrates with an intention for Allah and His Messenger, the migration will be for the sake of Allah and His Messenger. And whoever migrates for worldly gain or to marry a woman, then his migration will be for the sake of whatever he migrated for. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين يا أكرم الأكرمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So alhamdulillah, mga palangwan ha kama Islam amoyin masi insub iban tuyo magjaga sarta manayng sin programa di Hanidaw Islam pag-uhanan siguro na mukalasahan ya Sheikh Alin Jakaria Muhammad amoy hindi magpatilawal magpasampay sin panghino sin Islam di aming tempat mungga ini. Alhamdulillah in kami harum ini aun abo programa sin kami tagnaan na mo harum ini insyaallah di raha part sin Hanidaw Islam sumagawa niyan na mo in programa sin kami amoy in paawnon insyaallah ta'ala sa kabilang adlaw alwa'a dum hammis biasin waktu sin kita nyo hamasabiyaon ini ha programa daw na Al-Quran wa Sunnah insyaallah subhanahu wa ta'ala harum ini tagnaan sin kami kabalikan insyaallah dito ha adlaw sin Sabto yadto in waktu niya isab puas asar insyaallah ta'ala bang ba mamasi-masi in Allah subhanahu wa ta'ala magbuskusog iwan gaos sarta pangumulan kamo insyaallah subhanahu wa ta'ala. So manjari in dum hammis biyahay ni dong ta mahapon si namo in arba'a in waktu namo was Isha agat man was Isha insyaallah in namo in dong ta pagtagna sin kami insyaallah hadlaw sin adum sin hammis dia sin waktu tuod sin kita niyo habihayon ini. So alhamdulillah in mga maudu laong tabihayan namo in pagbisarahan sin kami ima singgur ko kalasahan katuan Zakaria Muhammad tumagna kami insyaallah dengan arba'unan nawawi amuin kapatan hadis sin arba'unan nawawi insyaallah inut-inuton sing kita niyo basahon sarta nila yung kato niyo singgur ko kalasahan dengan panagnaan hadis sampai pahinapusan insyaallah demikian onday sa waktu bangso pa mabiya laong ta utan namo lamuran ding mga daw ta kumawa kami ding mga ayat sin Allah Ta'ala sa mayta na improgram singkatan niyo Al-Quran wa Sunnah ayara kala Quran ada kala hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So harum ini insyaallah subhanahu wa ta'ala tagnaan singkatan niyo ipalilay haguro to kalasahan kana insya ini bang haguro sing kami hatuhon paliharan sin ilmu hadis siya ini in maparok alhamdulillah in pamaham karena course sin siya ha nakapangadji siya ha Jamiatul Islamiyah bin Madinah Munawwara ha course kulliyatul hadis. So insyaallah biya mga daw sin Tagalog panatagin loob ko
minsan long tabi mga kami rin nagkalamod partner sin ako insyaallah siya makuyag ipangatayan ko karna atin niya siya inara ko nagpartner sab na kapaliharan sin hadis labi siya maparok bang aon din mga kasaan sin kami insyaallah mapamuntol niya din mga pagmana iban sin mga parkalong tamanunduki pa amin hadis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah hari pa makalilay in gunot ukadasahan sinamuin tungod sin hadis panagnaan basahon na to ini basahon ko muna in matan atau akan nas sin hadis insyaallah manjari ang panato parihilan makna pabasa sinuog harong ukadasahan manjari ang pabiyak mga dagbos pagbisaran tungod sin hadis ini kalabihan iban uno-uno na kafaidahan makawasin kita niyo di haamuin kabtangan sin jungjungan nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah in hadis panagnan hadisul awal nabastarahan kita niyo hayin doon haamuin screen sin kita niyo yakon kaya baita an Umar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hadara ilai rawahul Bukhari wa Muslim. So alhamdulillah katuan amoy din hadis panagnan bahon Nawawi gayaon insyaallah mabaya kami dumungog sin nilayan sin hadis ini kapaliharan sin amuin launta niat tungod ha ibadat amuy in syara sin Allah subhanahu wa ta'ala isa kaula lang kung di hadis ini in pagkala niat amoy in hatungod sin pagibadat patuhan na bulalamin. So insyaallah katuan mabaya kami dumungog sin nilayan mo hatungod sa amuy hadis ini insyaallah subhanahu wa ta'ala fadil fadilatuhu mashkura. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna mga palanggungan na muhakam Islam, alhamdulillah yari kita niyo timagna sin pangajian launta kadar kakausgausan sin kami insyaallah ta'ala amoy in pag ingat launta sin muna-muna na in hadis dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam adapun ininiwi na sin alisin kita ang kanay ningyanan lang niya Al-Quran was Sunnah bang bisarahon tayong pagkala sin Sunnah amon mga hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini wala nakabutas in Quran sabab karna ingkatan sin pamiat sin Rasul katut taniw katan inyan pagpatarlang niya sin Quran mahamulya katut taniw insyaallah na inyad wala na siya nagbutas iban sin Quran dahil mga ulama magyan lang niya inamin asas puunan sin masin kita amo na indua Quran iban Sunnah sumagawa dahil mga ulama kaibanan lang niya hambuk da sabab in Quran iban sin Sunnah hambuk da wayron siya naglipay sabab nag-aakad siya di man jari makasulangin Quran siya Sunnah demikian in Sunnah pa Quran sawab in Sunnah amuin paglilay sadya pagpahati kato pagkaparaan kato tanin supaya kita maloy makahati insyaallah naman jari tungod sin hadis ito amuin panagnaan hadis launta ini arba'un an-Nawawi tiagmaan amun biat batkain na sin guruta innamal a'malu binniyat laung niya adapun ing kahimut-mutan sin amal katinikataan sin amal ing kahimut-mutan sin amal ini siya sartaan siya sin niya makauna in niya ampain tao makapadatuhinan
di manjari jumatuin hinang bang wairun niya. Siya, wairun jumatu. Suway sadya, inkahimot-mutan sin hinang, doon haamin niya. Wa innama likulli imri'in manawa. Adapun inaminjato sin hinang, atau ingbubo sin hinang, sinhamuk tao, doon siya ini mutang haamuin ini maksud sinamuin hinang niya. Maksud niya hinangon. Magtuwihan. Atau along niya mukarna sin siya. Simpangatayan niya. Tungkol sinamun ang hinangon niya. Amal hinangon niya. Hati nga doon haon mutang. Nalong niya, paman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, adapun bang in hinang niya to, in kaonan sinamin pagpinda niya ring hinang niya, bat karna hinangon niya, karna sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang karna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Hati nga bistahon sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya, in hinang niya to, karna sin Allah ta'ala, bang karna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa kaulaw in hinang niya to, miya matuk magtupa amin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Na buat malainkan lang niya bang ingkaunan sin pagpinda niya hinang dahil hamok hinang pamok hinang but karna mimikit halon sin jantung niya karna inyaon asupaya sa di siya makahasil sin uno-uno halaw man sin dunya ini aw maksud niya pasalan sinamuin babae dihilan misalan diha amin hadis ini bat maksud niya umasawa maglain siya ring hambuk kula mantupahula hambuk bihan karena maksud niya umasawa atawa uno-uno na maksurun niya asin mga makusahay on damikyan na impaglain niya yadto maksud piyanaw niya yadto amo natin bayad sin Allah Ta'ala kaniya in sa kaulo na wayrong bayad hadlaw Mahuli. akhirat doon na din sa kaulo na katan sin result sin hinang niya at tawa imbong nga sin hinang niya to dahil dahatuhan rabul alamin uno ni miyaksod niya to katan dahil dahatuhan rabul alamin bat dahil na Allah Ta'ala yung katanta minsan yung barantay niya dahil dahatuhan rabul alamin biya naamo yan na manjari inamo yung riwayat long tasin hadis ini awatawain na ini sulat atau naggatipon sinamin hadis ini kawaakan niya ng kitab Bukhari, ibang kawaakan ng kitab Muslim. So, sumakawain hadis biasa na mga Indonit to, inyan kawaakan tahanas amin in riwayat Bukhari. Inamin nas sa riwayat Muslim, log tahaw po din sa amin yan. So, sumakawain maksud niya si Buddha, alhamdulillah. Amo ito yung nakahaw po ang maksud sinamuin hadis, insyaAllah. So alhamdulillah. So amay ato katuan ni namin maksud ato kan makna sinamin hadis sa usap na kayo doon. So katuan tungod sin hadis ini kakitaan ta ding mga kitab mga mabasa. Mataod mga kitab na bakul si mga sila muhaddis. Muna hi Imam Nawawi kawakan tabong nagsabing hadis ini mashhur. Biya magkabasa si mga tutay manghuran kauruhan na mayan sambay kamuliran. Kabiaksahan pagkakitaan nila ini doon haabaunan Nawawi. Jadi in hadis ini hakatan daw kasin hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amoy in nabangkil sing kaguruhan salta nabangkil si mga sila muhaddison na jaman na kauna labi luwahi ay Abu Hurairah radhiyallahu anhu in siya magpulang maglawikat tuan pangbiyak mula daw na law labi limang ay muhaddis in memorize si Abu Hurairah radhiyallahu anhu manjari daw tahabiat na hinibanus sin hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakitaan ta kitab sin Arba'un Nawawi Imam Nawawi nakamutangin hadis ini hapanagnaan. Para handang tain taon sin hadis may tabahan na pi niya hapanagnaan siulat niya amuin hadis manunjuki pa amun niya ini inna mala'mal bin niya. Demikian katuan magkawas na singkan nila isab ang mga long kitab amun biya Sahihul Bukhari hi Imam Bukhari demikian yan doon ham kaya baita in panagnaan hadis demikian inna mala'mal bin niya. Isa kaulaw labi mga long taon karbihan dakula di hadis ini. Demikian katuan doon ha kitab hi Imam Muslim long taha among kitab jihad. Yan sa bahay na pusan na kiabutan. Isa kaulaw labi anambol niya sinamong kitab among indas hadis ini inna mala'mal bin niya. Demikian katuan yari ha kitab ang long tayari ka kulyaw ini na wasa ko Jami'ul Ulum wal Hikam. Insyaallah biya mga long ta magkabasa sa kabruhan day sabi ni on day mga kaguruhan masumang pasay ni katuan. So biya mga Jami'ul Ulum wal Hikam fi syarh 50 hadisan min jawami al kalim.
amo ini. In musannif niya Imam Hafiz Al-Faqih Zainuddin Abil Faraj Abdurrahman. Amo ini. So diha ini katuan, demikian hakay man hadis nasaraniya, in panagnaan kaya sulat na rin, di amo rin sabi ni hadisul awwal law na, amo rin innamal a'malu binniyat. So isa ka ula-ula, biya mga lamta, aon tuod kalabdihan dak ulasin hadis ini. Yung jadi katuan, amo ito mabay ng pahamon, hatihon, sarta supaya kamugan sin mga lamta timatay mong gato, habiyayaon, bang uno tuod in maksud sin hadis ini mayta biyaha ini in mga kawuruhan, iwan sin mga susulat, magbabak ko sin kitab-kitaban, dahil mga ulama hajaman na kauna, pagpaunahon nila, inamuin hadis ini ha mga panadaan kitab, ikasulat nila. Alhamdulillah, lang ta. Tungod si Nieto, in mga sila, amin haulihan, biya na si mga nagtalip sin kitab yan, damikyan in Imam Nawawi, na muna-muna inamoy in piyagkawaan nila puunan sinamoy pangingat na muna-muna na din kan Imam Bukhari. Sabab siya panagnaan nakaparupot pakatas sin namin mga kadis-hadisan dahil na Rasul sallallahu alaihi wasallam na yung mga sahabat yato ibutang tabi sin siya mo Abu Hurairah yung mga sila to in piyagsulatan nila daghal nila sadya alam sin ni gantong nila biyubutang. So kabi ini Abu Hurairah, di siya misang makaingat magsulat o magbasa. Di, namun siya rin namin di makaingat magbasa di makaingat magsulat. So magawa inamoy inamin hadis apabila nakasud, ini palang sindagal na di na makakuha magbalik. Iba ninyan, bakas na siulayan si mga sila kasahabatan, timpo na kauna, long niya bang di da ka maglipay in paghapal si Abu Hurairah testingan nila dahil katahon patahon asubuhon nila di maglipay amuat yun din ang mga inidihil kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala ay Abu Hurairah in mga ito sampay bang biya tali-talion hadya siya isabi namin bang ibarat mga nagpangadji siya hinahuli-huli. So muna-muna, 2 tahun dain siya nangadji Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya pa in 15 taon. Mahita, bukod niya 2 tahun dari nito, 2 tahun niya iabutan Rasulullah, at 2 tahun siya nakapangadji. Nakapangadji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati nahatay na po sa na sinamin. Okay. So nakasun siya pa kay sanggatuan, maray niya Rasulullah mawapat. Naamo yan to. Na inyan to, long ta, misan pahawiat yung kahalan niya, in siya timutog doon, amoy way hinang niya rukaing sampay, biyayta niya lang niya, ina po nangadji Rasul sallallahu alaihi wasallam, way maksud puro kaing biha, sampay naghigma siya ron Rasul, man siya makakaon, makainom. At inatyutukan niya. Na yung mga kaiwanan sahabat, utang tabi mga kanda, ini Abu Bakar As-Siddiq, sa mga mupay na kauna rin hatatan, iwan kanda Umar ibn al-Khattab, in mga sila tulong ta, pasal sinaon, iya ayupot nila rukaing, magtubihan, bukod doon sila tutog, biya ka Umar ibn al-Khattab, bukod siya roon halaw si Madina, dito siya nag-uula ako ba? At niya panahon niya pabaon, palaw si Madina, biha, na supaya siya makarungog ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, manjari, sampay amoy napikil niya, aon haraigpay niya, riyan niya nagsubli, law niya, kaunitan kita makakabi ang mga ilmo tuon, amin, inidiritso rin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang maha magsubli kita. Magsubli sila. Lang niya hamuk adlaw, ikaw yung madto para Rasul. Hamuk adlaw, ako isa. Hindi, ikaw isa rin Nalong niya, hadalang simbihe ito magsubli kita. Haadlaw lang niya, ikaw hindi dito, ako yung manglagusaha. Hapa nilita, kay mo ibang kako. Lang sinambuk isa amura. At niya, sibo-sibo sila karo magbahagi. Magbahagi sila sin ilmo dahil na Rasul sallallahu alaihi wasallam magbahagi sila sin amin mo usa. Pwedeng kataw kasi nila katuan. Ing kataw kasi na yung tuyo nila. Maglawag sin ilmo. Mag-share sila. Di sila maggimot sin ilmo. Di. Ipag-dihil nila. Naman yari namin nakakato nakahadir para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diha, nalong ngayon tayo mangod, nayarin nakakurin dito Rasul. Na kayo mo nakataan. Kayo mo nakataan. May dato kayo kanya nakataan. Sa kabyan to na, kaya nagigimot niya na nagisuko niya. At dihil niya na. Dihil niya na ito, kataan na. Sabi niya mo, kataw mo kung biyasin sin. Na, naman natin, pagbidaan kita ko yung sin. Pagkawat lang sin, naamoy nyo sa adlaw yan, nagbangin na kita. Kayo minto nga, kayo nga. Kita min pagbidaan sin alta, iwan sin. Kala ko in mo kataon, iwan sin amon sin sin, in pilak, pag supamahirhil mo, o hanggang tos pilak mo. Kayo man pilak.
Ang pag Okay, magkaroon kayo mo. ang pay Para po niyo mo. iril mo kata. Irihil mo kataan. Yun na Yun na kayo. Ano yan pa nag-ulit mo? Yan pa Allahu nag-ulit. Akbar. Amuan Ayan. nilingkat niya. Subhanallah. Naman gari, doon na mga ini, kasi nasabot mo ito, may siya nahinang bihatin kahalan niya, sabab, bang marunguhon yung mga kaptangan si mga ulama, amin nakakawa sing ka himut-mutan, kanyuk-nyukan sinamigil mo, dahil ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. In hadis sinilong niya, amoy ini, in latunan sing tiap-tiap hambuk tao harap pa ka Islam. Ingkalagwan sa Ingkalagwan sila disin. Amoy ni latunan niya. Sa Corabet Bridge. Bridge. Bangway ro ni di siya makalato. Di siya makalato. Di siya makaabot man to pa Mainang siya Islam. taytayan ka. Taytayan. Kaya makaragpak siya. Makaragpak siya pa ka Islam. Bangway ro ni niniway. Mayroon. Masya Allah. Biha. Suway ito makalaway siya rito. Amang taytayan ni. Sarta, long sinhambuk alim, Ahmad ibn Hanbal. Ambok siya rin ang mga ini aimah al-mujtahidin at tinedeng ha upat mazhab. Sometimes siya ni muhaddis. Ahmad ibn Hanbal. Muhaddis na isang siya. Siya muhaddis. Ahmad ibn Hanbal. Ikaw upat siya rin hamamajhab. Ikaw upat siya rin At ini Ahmad ibn Hanbal muhaddis siya. At same time fakis siya. Fakis siya. Naman dyan ini ni biyeta niya inamin niya to. Hapamaham niya. Laong niya in hadis bang mulaw niya ini bang biya kato putalon panahuton ini biya mga hakuan supaya maluhay mo kakuanan supaya maluhay mo matayma in hadis katan punon mo na law niya tungod sin pamahampaa ka ma Islam tu hadis hadya ini majukop na in ka Islam. So ato hadis. Kaysa niya hadis ini lamon in hadis. Kaysa niya mo na ini. Innamal a'malu binniyat. Riwayat lang ni Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat. Ikarwa niya riwayat si Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Ummul Mu'minin, amin na man ahdasa fi amrina. Man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Ini kato niya amin riwayat ini Nu'man ibn Bashir. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Mahaba. Isa ang mga ini-explain da kung nang maabot na yung waktu nila. Inshallah. Biya na sinagi, natagmaan na rin hadis ini, sampay maustay niya ito katanta. Sabdong tagaton in hadis na sabot mo hinong kataan, muntuyad to, di takawakan ta haabaw ng gawi. So, alhamdulillah, mga panahon na kamis na mga ini, kalo-kalo insyaAllah makuntin yung programa sin kami katuan dyan. InsyaAllah. At abutan na to tayo mga hadis na sambutin amuin na bilang din mga long tabi at mga pakan sin Islam hatu hadis insyaAllah. So amoy ito katuan din mga long ta angkan na ako nagkaaso may tayong hadis ni panag na ano. Nawala ko lang natatalo. But mahawain question mo okay katuan. In maksud niya at iniganapan ko yung kwan. Okay katuan. Muna kumawa kita rin kwan Imam Shafi'i. Kaptangan niya, laong niya, laong si Imam Shafi'i, in tungod pa hadis, hadis ini, nasambot ini, laong niya, kapituan mauduan, atawa pangadjian, halaong sing kitab fikhi, suran si namin hadis ini. Sarta laong niya in hadis ini, hang kabahagi sintu, sin ilmu katan. So pagtao sa sulsul ilm. Sulsul ilm. One-third. One-third sin ilmu. One-third sin namin ilmu. Hati na bang in ilmu katon na bagi bagto, ambok bahagi siya. Dahil hato, ambok bahagi. In hadis ini, ambok siya bahagi ang ilmu tungod pagkakama. Nasarta, in namin hadis ini, bang ibarat mga, biasin mga doktoriyaw, amoy ini inamin kuan niya, kaingatan mo yung symptoms, bihan, sin sakit. Bang ibarat mga makuwat. Atin niya, amoy ni makatilas, sinhinang, nakaamoy wala. Amoy hadis ini. Kaingatan mo yung hinang, wala kimugdan, iban sinhinang kimugdan. Sa kolomin ang tabi kapag examine. Amoy yaon ni namin hadis sa kuan. Hangkan na, dunay ni, ba't siya but doon ni a'mal, al-a'mal, kataan sinamal. Siwo daing gugo, atawa ini ni result sinhinang niya, harap pa marayaw doon si pamangi, magbing pataw na ginang kaniya. Magbing pataw ng ganyan. Dahil ninin sabab niya rin haniyat niya. Diha. Nangkan na, in parkala, ini aon
lang ta, amin di kita makatukod, amin aturon mo sino no. Aturon mo lang mo yung hinang na yun, pareho tuling tao yun. Manjari magkuhan ka yan, dumayaw sin tao yun. Napakakustad siya. Oo. Lang ka na sabi ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagbanda ka to. Di mo kaingatan in ka-Islam sinambok tao. Sa hingga lang niya kaingatan mo in ok da taakli. Bangunin hinang niya. Unuto din namin kuhan niya, kahimot-mutan sin hinang niya. Oh, di mo matukod, lo mo ayaw di magigalam si masjid. Biha. Akan di magigalam si masjid, di magigbihan ha. Wailong na waktu niya, akong masjid kata. Sa aon waktu, pagbuhan na rin alam si masjid, nalukpas kata ni Namal. So, muna-muna roon ha, pangadatan, makalugo. Makalusin ka kahinan. Makalusin ka kahinan. Among pangadatan, tafi'il, amuin, sulang, kabayas na Allah subhanahu wa ta'ala. Naman jari habok ko rin ha mga alim sing kita, ibay haki, nagbayta siya. Ada pong long na amal, di long niya mutas din na ito pagkala. Kaisa niya, ini amo na yung kan. Ibadah kan biya, kung may utang ta mga kaiwanan magdirihil maanawiha. Amo na yung kuwan. Hindi karuan niya long niya, sinamin ini hinang sing tao, lisan. Bang biya kato, kauli, imumungan si kuwan niyo. Hikato niya, amo na yung mga luluatan sing kita. Tini maksud niya roon, amo yung jawari. Jawari. Namo na yung pagyanon sing kamaasan talong niya, amin, Kauli. kauli fe. Into ini. Na into parkala inilaw niya, in hambuk deng hatuyaw, nalangkom sin, amo yung hambuk hadisin. Amo na in ibada, kalbiya. Kalbiya. Hati niya na naka niya roon kataan. Ampa in ini amo na in mahunit sa hunit-hunit na lang ta ini kuanon sin tao. Amo ini uno ba ini? Amo in pag-anggaw taan sin tao. Sabab mo na inyaon di mo kay ngatan ning kahalan sinambok tao diha. Kita ko si mga munafik magkahalad daw. Amin dieta sambil kato sin ini akamata tungod pa mga munafik. Betulihan. Bang mo aturon, bang sila mag-ibadat. Masya Allah. Bang kau amin magre-record siya namin hinang. Huwag ko na maka-ato rin na tao yun. Bang hainang da. Intuyo mag-ibadat. Sa may tayo tuloy tayo mo sin Allah ta'ala amal niya. Pasalin niyat niya, opposite si namin hihinang niya. Hati na wala na Sulang, kamo. wala na kamo. Wala. Naamo at namin pagyanon dito. Ang kana di ko makayan lang yaon nakaamo na kana in kita rin hawak to suway kita nagbawa ko sinunuta. Sin pag-iman. Yung pag-iman sa kahinanta. Bansit kahinanta. Jajagahanta. Jajagahanta. Ate niya tiap-tiap ko ini humalihan na sindu, matuog na ko sindu, suway mo muna ini kuanon katantan. Inamin nahinaw ko evaluate mo rin haban na namin ko inahinang ko hawak to ini ben nakaamura ba tawa wala. So ay man pag inu-inuhan. Nasa tabang siya amin hapikin mo wayron biyahan si magnan pamukon mo napangayon mo ng tawfik pa Allah Ta'ala. Ya Allah dili di makabot tawfik kinambal pa tumura mo ng pangayon po kayo. Bangsaw pa mahapikin mo aun dito si magnat pamukon mo na mga ko kampunan pa Allah Ta'ala. Karon doon. Nawihat tindeng ka mga ini ta lilayan kato si mga kuan si mga ini kaulaman ta. Hangkan yan biyutang si Imam Bukhari, hapanagnan, amo ning question mo kain ito. Hapanagnan, sa bapunan sinkatan lang niya, amunain, ini latunan Latunan para may Islam. Para may Islam. Yeah. Manjari isab in kan Imam Muslim, abita kato si mga sila, Kitabul Jihad. Kita may tayo biyutang isa bahulihas. Sing Kitabul Jihad. Hati na opposite iban ka Imam Bukhari. Imam Bukhari. Kita Sahih Bukhari, panagnan, inyo sabay na kusan. Mahita yan to, sabab inya to pang himati ka to amin makabang makawas sa sing kitab yaon. Sin impagjihad to'y, bukon amin kitaon mo dyan amin hiwal sin tao. Sa amon niya. Amin niya. Uri maksud niya iwas siya, nagluwas tong sa. Iwan di ko makasiguro bang siya nag-uno na. Ito nagdidihad. Hangkan naon hambok waktu amin ini pihak bansak nila, haos sila nagbuno magtuwihan. Kaya di ko di katuntungan ng sin sahabat. Pagdatong nila magtuwihan, pa ini Madina, lang niya Rasulullah bang hikwa ni on. Di kami makaato sin amal din niya.
in sapat niya lumagot yung katantan bihanin. Imbya isog niya yung katantan. Atungod si Atong siyang pagdihan. Tinibet niya Oo. suko niya, iwan sa namuin pagka-active niya. Oo, pagka-active niya tungod siyang daw. Biya mayroon tagkabuka-buka. Na sumakauni na kasi rasul. Innauhin alid na. Min ahlin na. Min ahlid na. Hati na, yung sila Oo, subay siya. kita to, si rasul. Intao yan lang niya din ha. Kuwan, tao narka. Naman, kali namin yan to. Amin bakay-bakay niya yan to. Biya siya niya. May tayo rasul na kamay taksimbihin yung tao yun. Dalo kayo na muna nag-akad-akad, ibang siya, hingin namin tuyo niya ini katagtan. Amin hibo sugto din ginawawaran niya matupa amin pagkala sin pagdinadya. May tawag to niya ini. Diyakan niya. Naman jadi habuk waktu nag-back sila iman sa truck, nahawli niya to. Nahawli. Inamin niya to. Amin na pag-ano niya. Naman jadi albiantog yan to. Naman jadi hawak to sin nahalul man siya rin niya man kasandalan ni namin amin sakit. Mantuhiha, at niya naig dito yung kasabar niya. Mantuhiha. Kaya niya inamin ni Budang. Budang Oh, kaya Budang. ang paniyayutang matupadaghal niya, ang siya nagpahanta karap pawawa. Na natuhugin baran niya siya. Hati niya, eto yung nahinan niya. Yan to ang mo ating pagyanon sin Rasulin tiya siya. Ahron na. Pasasin, nagpatay siya. Nagpatay siya sin ginawa baran niya. Nakita. So inato katuan din ang mga ilmo sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muni pag-isok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Haway pa inta, kita niya ng usan niya. O wakto pagkainatan niya. Kainatan niya. Sa ibay ta niya. Sin Allah subhanahu wa Naramik ta'ala. yan hambog sahaba na nga suha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nung niya Rasulullah. Aon long ni hambog pusog nagdihan. Karena kinita singnan niya amin supaya siya mabanto. Supaya siya makawakal ta. Biyeta nakatanta. Unoy niya tulong niya, pisabilillah. Makawak siya yung tukuan, makawak siya karewa. Among tungod pa kung nadukat. Amin pag-jihad. Pag-jihad niya. Dahil siya butari, amin na may tabyotang ni Muslim dito ha Kahingap kahinap usan siya ng kita. Babul jihad. Babul jihad. Napasalan, inyaon kataan, tungod paparkalak pag-jihad, pisabilillah. Wayroon makahati sinamin niya at may maksud mo, makatoman to. Kaya aon yan makadman to. Kung ni maksud niya. Kanya maksud nila. katuan. Kanya Kumuha maksud. dahil hahula. Basta magluwas nung sa sumagawain niya nila. Nagkanya-kanya niya. Kung Allah talaga makaingatan. Ang kan na in pangasubo, timao din pangasubo Rasul sallallahu alaihi wasallam, hamok din jawab niya. Hamok din jawab niya. Wa man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Hamok din Ang jawab niya. Ingkatan si mga subo kung danan dasing nito kata. At na unang-uno na bagbukan baksod car na hanggang kasing kalimas na notala, Way nakata. di mabilang pisabilillah. Naamo na niya to karena nasindon niya. Yari na si musud di amin. Correcto. Abangan yan tayo insyaallah. Wa man kahizatuhu di dunya, Oh. yusibuha ame ito katuan. Amoret. So amo yan tin maksud katuan hanggang na bitang imam Muslim dito hay napusan. Ay na pusan. Supaya panghimati. Panghimati ka to si mga jimadat to ang hindi kita man jari maniguro. Minsan pa rin lang kusing kakahinan, mamalibalat, mabanginyat, wala di mayaw. Umasibi, iwan, malarat, impahala sin kakahinan. Na amo na. Minsan pa biya din lagbo niya. Iwan na biya na sinari di ka man jari maniguro. Sabi niya biya way ta sa milsin rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Man qala innahu fil jannah wa huwa fin nar. Kita to. Amuin siya katuan Amin nagdawa siya. Mag-claim siya pawalan din siya siya. makasud siya surga. Panasa. Pagwafin na lang sa Nabi sallallahu alaihi Kita wasallam. to. Man qala innahu alimun fa huwa jahil. Pasali niya ang katandeng na to, Rabbul Alamin. Sa niya doon siguro niya katuan. Na, Siguro niya. Sa laway mo buhay palihadon niya ini. Ay ko maniguro. Amon na. Sa parayaway kakahinan mo. Oh, Pangayo pa Allah talagang mayan maghinapusan kaway ng barayaw. amon na. Ang bento ka. Ayaw pa ka na control mo yung surga. Minsan yung baran mo rin, Hindi dati mo mo control. Namita ka mo kapagdawa. Minsan yung baran mo rin mo matanto. Na amo yan ting. So amo ini ding mga hangkan himang Bukhari biutan na hinapusan. Ay imam Muslim. Ay mga Muslim supaya lang tapang himati mga sila mawaya magluwasong sa ganas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amoyin minsan pa biya din lagos yung kakahinan ang malibarat yung ila sin arama Islam bang iniyat bukon marayaw dati nali na siya dihilan ganda sin Allah ta'ala pamarayaw Ito katandok pas. malugpas katan sang sa hadja ato naglupas ko sa wakto damit yan ina to kata natin na parka na hikarwal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan.
So amo ito katon maksud nga mga long ta nasabot yan to amo yung mga hadis. Amin na. Alhamdulillah. Amin. Manjari amo nasabot mo kain na tungod sa namon long ini sulusul am. Atin na hada hadisun sulusul am long Imam Shafi'i rahimahullah. Atin na 1/3 sin ilmo. So in 1/3 dito katon lang ta bahagyan ng puugday nga mga tuo. Amo na inasabot mo kain na kapaman ko alhamdulillah nga bayta mo. Amo long na karna inibadat. Amo in ma'nasin iman katuan daw na qaulun bil lisan. Wa itikadun bil qalb wal amalu bil jawari. Amo yan to. Sebab ibadat tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi luwa amoy ma'nasin iman, daw si mga sila ulama tauhid. Amoy muna hipagkabtan sindila. Itikaro sin pangatayan. Ang lautaan sin ginhawaran. So long ta day hatuyad to. Amoy ni kasampura si pag-iman, bang muna sampuna into ini. So in pagtapon in amon niyat ini suko sin pangatayan, amon ang kalbi ng sin maas. So ang kanda to sila imen daw na sulusul ilm, 1/3 sin ilmo in hadis ini. Subhanallah, amo yan to. Sa dalawang Imam Shafi'i, wa yadkhul fi 70 baban min al-fiqh. Katakan, amo yan to. Sumud siya pagkapituan lawang dahil ilmo fiqh. At ini sara aturan. Bihan. Amo yan to, amo to sa aturan. Sa kaulog atuan imang asara daw tadiakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hamal ibadat suwaya unin niat marayaw. Sebab bis tahun sekatan doon haniyat mo. Minsan pabiyali inpit sin pagpug mo takbir atau kan in pagpalingkat mo sin kakahinang mo hawa kakitan sin dua mata si manusia. Hatat kala in pag-iman atau kan in panawhid atau kan in niat mo kung marayaw atau parukain ka kung kana sin Allah taala inihinan mo. Inyad to wayran to post paida ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati nasangsa na dyan na ginang manusia. Way pahadaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So amo yan to ding mga long tapaid kasi na mo hadis ini hanggang to nabilang sa long ta 1/3 amo yan to. Naiwanin ko dito ikahanap ko rito tungod sin kuan daw ni may tato na hinang siya 1/3. Sababin halaw sin 1/3 dito ingkatan magkontrol kaniya amo na niya. Sa ta ingkatan sin tumugila sin katan hinang amo na niya. Amo. In sa kaulo la amo ni namin ini magbaita kanila sin bihedewayat. Amin mamaita kanila sin katanhinangon. Sabab ini at ito makadha hapiil, makadha kaul. In kaul asal yaon biya na sin agi bakas takeri hindi nagpuno ini halitso mga nakauna 5 bayat to. In tungod paparkala amin lang nga ibada ini kalbiya, ibada kauliya batin fi'liya. Ini nikatatan wayrun lamud tariqi. Ayaw pa kita nakalamod. Minsan yung Rasul wayra nakalamod. Siya nagpatarang sa jasim paghinang kaniya. Intungod pa ini kuwan ini, amin lang niya kalbiya. Biya bay tatato sin Rasulong biya ini magdatan niya. Maun pa kauliya, kataan sin bibis sa rahon mo halaw, kita ka man sambayan. Di ka man jari kumanak doon, dahil hakuha. Ingkataan ni kabtang mo yun, biyabay taasap sin Rasul, inpunan dahil hatuan rubularan. Biya. Damit yan yung pagrupo, pagsujud mo, piyahantang sin Rasul kato, kung di rin imbutang, ini timindog ka, limingkod ka katanta, sumujud ka, rumupo ka, bihan ko katanta. Di ka man jari kumanak doon. Sinamon kayo mo. Sa diin na in kaya pasampay sinabi. Ato na hinang sinabi. Hinang sinabi. Bayan, amo yung tinuluntan. Amo na tinuluntan. Kataan. Sampay biyeta sin Rasulullah sallam inadina yusrun. Lalo siya maluway. May sabab bato kun mo na sa din namin biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na kaunitan. Sabi mahunit kami mag-aakama ka, ikaw pinmaglag. Pang biya din kari mo himina. Oo. Ang painyaon niya nasal. Inilang sin Rasul, sando kamaray tumuni, sandi. Biya ba yung katuan, biya ba yung upaman silang tabuhang kahoy? Magluto nasa, sa nagkumankaw, kumaw. Amo na. Nasabi na pagkaon biya ba itan, pagkaon biya din. Ang biya din hanta. Masya Allah, katan. Kasi biya rin kaluwa sa magkatuan. Sampay pag-inom, biya ba itan pagkaw. Bangkaw lang minom lang niya si mga tubigan. Lata ubuho abban. Buko namin pag-inom itong hawon. Natinahan ka. Sa sumay siya, inut-inut sumud, matto pag-inom mo, matto palopti. Kita ko yan. Pagbukaan ba katuan ha? Masya Allah. Buko na mong direct-on mo itong hawon magtuwi biya nila. Damig kaya rin pagkaon. Yung rasulin pangadatan niya rin, mang siya magkaon, na mo rin tuko lang.
buko namin sa ukon bihan, singkay bihan namin, ang pamatuhi, suod pa naman sinsibo. Bago kong bihan. Ika daw yun. Na hatungon sin kataan sin amal, hinangon sin kita, yaunin niya. Amin maglilay kayo mo, suong mo hinangon. Mamayta kayo mo, uno nini, sambahayang mo nini. Uno nini, pagdo, katawasod na. Mamayta yan to niya. Mag-control niya. At siya inamon maguno, siya in maminig. Maminig. Pinigon niya pang uno in kakahinang niya. At uno in sambayan niya. Nasa tabang niya turon na, yaon siya nagdadaka, inyated to. Singkatan paghinang, dahil pagtagna, sampay pagtalos ka niya. Amaya to. O di ito man dyan mo lamurad sindukain. At niya inamon niya tinikatuan, ipagpinig tas Ipagpinig. Dami kami si mga magpaigo. Paigo. Uno yung imaksod mo magpaigo. Paigo juno. Paigo junob ka. At paigo paglanuhan dyan. Paglanuhan ka. Okay. Ha? Atawa ini paigo inyaon si mga paigo waktu Jumaat. At niya makapinig ka niya katuan, ano niya? Makapinig ka niya. Sa bangsa pa mali mo kasurad sin niya tinyo, ano yung meaning niya? Ibutang mo na may ko juno, wayron niya at mo sila kuno, way ko nakapaigo. Way ko nakapaigo. Di mabilang yung pagpaigo. Di mabilang yung pagpaigo. Masyaallah. Oo. Dili to haliyat sadya. So amo nila kutika lagwan katuan sin niya. Nagpipiil ka. Yaon mo na biyabas sa ingkatan, yaon yung kauliya, yaon yung piliya. Sa wala dito ini kalbiya, dara. So amo ito katuan yung maksud din mga beta sila niya. Ang kana, di siya makaig. 1/3 siya, katan din na 1/3 siya. Sa taytayan siya. Taytayan, harap pa ka-Islam, mashallah. Sa amo ini maray magbeta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam katuan, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah subhanahu wa ta'ala kung naturun niya in luparag mo si manos niya inumbang payaw niya lingkat siya bustahan si baran niya muna to sa naturun siya ng Allah ta'ala amoy lingkat halaw si pangatay meaning amon niyat sa rayaw-rayaw tungkol pag-ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala muna nawang kita kuma si mga jimadat hatid po si Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya sinambok sahabat doon sila nagpupuni ng mga kasahabat na Rasul alam si masjid manjari biya luparag tos aun kaya na naman sila susunod pa lang si masjid. Laon niya, ang mga iwan-iwan niya roon. Aon sumunod mo rin pa lang si masjid ini, tausul ka. Tausul ka. Beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atod na yung katata. Nasimod na niya ito. Pagsunod na siya mabayan. Inamin hamugin. Oo. Napagsunod biha. Amo tinagisin na sunod. Na, yan ito hikaisan niya. Hikarwa, kami ato rin kahalan, nagbaitan niya sabihin, Rasul, sumud lang niya kalong si Masjid Biha. Amuray niya ito. Manjarili makatahanin. Una to, same person ka to. Same person. Si Mudya to tayo at yung wilan niya, tausul ka. Pagbalik, pagsud balik. Amuray tausul ka. Tausul ka. Naman jari, pag-iingat sin Ibn Umar, magduya. Tawin. Kita ko kuno, pasalin siya yan to, hamok siya rin ang mga sahabat sin Rasul. Amin bang aw niweta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dito siya humundong sa kainot-kaingatan niya. Inamin kahimot-mutan siya namin. Biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin result niya rong yadi. Ingaton ko to din nilang, unuhun yung secret sin tawin niya. O punta niya to siya, tawin yan to liyan ay nagbisara lang niya. Ni biyaon pagsantaan ko lang niya ni Ama. At ina yung Umar ibn Khattab, makadaliwa lang niya, ini atin niya, marunong na ko kayo mo, isang na kumalong niya tuwad lang. At ini tuwad lang ito yung room, namurani namin pagtawa ko lang niya, ini, bang makakaon kayo mo yung tao, kanong sing tuwad law, inaturan niya, ikaw man diri mga subukan niya. Bangunin bakso. Kata bisita mo? Bisita mo. At entertainon mo siya? Parulahon mo siya. Oo, Hulmatun mo siya. Alam si tuwad daw. So, ay po asin tuwad lang. Sa tadi na subong katuan mo ulit maksud. Within 3 days yung katuan na. Ayaw ka, ulit ko man ito. Haram katuan ito makruin. Na, iyan to, mayroon sa biyeta ka ito maharam matawa. Ano sa, imaksud niya ron na, hindi lang mo intaw yan to sinamuin kakakuanan. Kakaan sinamin maksud niya. Amon siya na mismo. Siya na yung mamaita. Long niya yung maksud ko, inibihay niya sa inyo. Sabab, mataod ba yung namin kamaksudan? Sa libyo rin natuwa daw ito, o nakaharong sing kita mga subukan niya. Bang sa libyo natuwa, daw o halaw sa baita. Sa muna hangkan siya himanti doon kayo mo, ada kala on maksud niya lewat niya. Ada kala long sintuan daw kawakan niya. Gabing kamo mo ang sintaw, halong sinangkat daw kawakan niya, na mamait na kayo. Na magsukul tong sinkuhan niya, namin jawab ko yari na. Jawab to kanto na, magsukul kayo. At taway karwa sinadlaw mataas na.
Bang siya hikato na sinadlaw, magtubihan, amo na yung long niya, simangka na siya. Hawak to amin. Si manang limit ka to. Yung limit niya. Sa pagbisita. So, Atau mabilang amo itaw tagawajiban intaw na bisita. Maghulmat ka na. Manghulmat ka niya. Muna to, na bang isang makaliw na rito na sobra na. Sobra na. So, isang siya mga lag na biya mga kuwan. So, makalihing na siya kabugat ka aming karuan. Na. Nung niya, walang problema niya kung biya ka to. Na, iya ka na niya napabahay. O punta niya kahan niya. Zaran mo ba ito kataw? Ibn Umar. Ibn Umar. Diya kahan niya. Na, nandiyan noon man biyan Hawaii, itaon niya. Ubus sumambahayan. Natuwa. Ubus siya tumabutin waktu sumo, magpati, sumambahayan. Na, manglag na sininang niya. Halaw mong sintuy roon, tuyan, labi at tininang. Awak to amin na maid na siya. Nandiyan ba ko kayo? Kasi niya ito mahita. So, yan ang pwede yung rasul. Rasuka. Yun ikaw, tausul ka. So, ang pwede nagising rasul. Kisa niya nila namin biyeta niya. Namiyari ako kayo mo. Yung na niya, mayroong pagsantaan ng iba niya ama. At yun niya umarip ng kata. Sa, miyari ako kayo mo, so kahit na tayo maunmo ako. Maksud ko yung mga tulsin kakanan. Kung doon kayo mo yan lang yung kawayan ko yung natul. Wala ko kita. Hawak ko kurite. Kapay kaya ko. Dalaw niya mayroon na sa blong yung paginawa. Yung kako, amuin, bangbiya ka to, amin, minimum, hihinangon sinta o mag-ibadat, hihinang niya. Hihinang niya katan. Nalaw niya mayroon lang kayo ngatan, pamurad ko. Walang baha lang niya amuin, inako, di ako magtuog, di ko pagtirungunin mata ko, sa kaino, kuri mapangayo pa Allah Ta'ala yung kaampunan kanya. Ikaruan niya, maglano ako simpangatayan ko pa tayo maghumuslim ka tayo. Before siya matugat. Before siya matugat. Wayroon nga sinatay ko tayo. So, amo yung personal one. Naniat na ito. Haniyat ito marayaw katawan. Niat ka marayaw. Allah wala ko. Masya Allah. Tausul Tausul ka. ka. Kasi niya sa walong. Nabilang siya ating mga tausul ka. Kita to yan. Buhian pa katuan. Buhian pa siya. Yaong panong bandong-banduan. Bandong-banduan. Sa tiwin ang sinabi siya tausul. Pasal si niat niya marayaw. Kawa do. Bang urul-urulo ng mga kahadisan niya, Masya Allah, makabunin tukbahay. Amin. Pag-asusin Rasul ang mga kasahabatan niya, nagtuwihan, mangayok kaniya unay ginangon niya Rasulullah. Mabaya siya sumunod palong sin suka, mabaya siya makapaghambog iwan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumunod si Rasul na maununo na yung taon sinahinang amal. Aming ganta ikasud mo suruan. Nanong niya Rasulullah, tungod mga pagsambahayang pangkuha sa pagjakat ini, mayroon siya ako na tipon-tipon tulong niya. Mayroon lang niya, bang tungod na yan, bang ako'y mamistawi, tiyo-tiyo-tuon. Sa sumakaw along niya, malasa ko pa Allah Ta'ala iwan para sulit sa nagkama. Amo rin niya ito hadya, malasa pa Allah Ta'ala iwan para sulit. Naunay nagising Rasul, anta ma'aman ahbab. Masya Allah. At makapagundang ka panguhadong suruga, iwas yung Iwan siya kalasan mo. Subhanallah. Ano yan to? Niat ko lang po sa pangatayan. Hati na amoy pangatayan ka, wasa-wasa. Ano rin? Hanggang Allah na may ta, yung malayan pa umar, wala ba nun? Illa man at Allah bikardin sahib. Hati na pangatayan sa wasa. Mahal ka pa ng mula namin. Nahangkan na, bang kita amin, maghinang yaon. Ayaw kita, iman to, ito din ang malsin tao yaon na taon doon yan. Bukon, mayroon kapatid na mag-ibista si mga hinang Sa sinta. bukon kita mag-evaluate ka. Iman, bukon kita magdadaka magsusulat. Magsusulat. Awat malaki ka sa Allah Ta'ala. Kinsa rayo-rayo hinangunsin kita, pero pag yaron sinong makasi mo ang Pagkamdaan to has. Hati niya, baran mo, insubay mo kisabon. Yan to dahil. Oo. Muna para. Oo. Iban sing katantaan, hikalarak, sinamal mo, ayaw. Ayaw mo hinangayat. Ayaw mo rugtulay mga yan tumataan. Kasi payari malaraki ng malibanan. Naamo yan mga katawtay mamurani namin biya mga tungod sinamin hadis, haupo-haupo da. Yung kamaksuran niya tutunan, mahal ka inamin niya. Yung kita iwan na mabaya na mo ipahati, yung tungod paniyat, bukon ipaglapal. Amin mukarna sinjantong kita, amin tuon timututong ka amin hihinang ta, hinhinang ta tuli manjari himinang kita amin kita yung nagpunan, suway impunan niya rin Allah subhanahu wa ta'ala.
bihat tinang kwan. Magkarasway iniyat pamarayaw doon na. Pag ang niyat pamarayaw ko ito, niyat karna sinallah. Karna sinallah subhanahu wa ta'ala. At inimpunan din hatuan subay. Yung Rasul nagpatarang sadya. Amo tinululong. Imana niya iniyat ito, amo yung tinilas atau tinilag sininhinang yung matandang Allah ta'ala ng Rasul. Bang siya mo kun amo, amo natin mamayta. Amo rin niyat. Amo rin niyat men. Iban doon ka to anong sintagat na kasalalay. Amo na. In kalagguan sin pahala ihir kay Muslim ta'ala doon halingkat sin niyat pangalayan. Amo na. Amo yan to kaki. So ang kada inna malamalu Biniyat. sa kaula-ula in ang malipadat sin tiyak na pagkatuling kato niyo. Doon bistahon subhanahu ta'ala haniyat niya. Amo. Ito kaki. Atin niya bang iniyat pamarayaw karna sin tuhan amo yan to inhir subhanahu ta'ala. Atin niya tumbas hadaras ng Allah Ta'ala. Arapon mangwayrun niya at pamarayaw karna si Tuhan. Minsan pa rin lang kung sinibat na hinan niya sa kaura-ura. Di kaya ito mga sirwayo marayaw hadaras ng Allah Ta'ala. Karena sambil beta dato si mga sila, mga ulama tauhid. At ini di hikasud palam sinsur ay tau sinaman. Di. Sa ini kasud palam sinsur rida sin Allah subhanahu wa Iba rahmat niya. na inrida niya subay niya matok untuk pamin niyang pianggakan. Jangda. Iba namin hinang napatarang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya kato, ako bisara, iniyat na sabot ng diha ini. Ako na daw ikhlas. Ikhlas. Ikhlasun niya lang na. Hati na, ikhlas si Nagbabatok ba yung gata? Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanang nabilang niya mga surut, kabulil amal. Amo na. Amo yan to kaki. Amo na. Hati na lira ini katuan na. Hati na magkakatap induwain. Na. Magbatok into yung katanta. Madto pa amin ini pagyanon ono siya. Amin unin pagyanon Islam. Al-istislamu lillahi wal inqiyad Bitta'. bitta. Wal bara'atu min asyirki wahid. Na mo na lamor da siya dito. Amin batukon min katanhinan tiyatarang sin Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Bating niya undeng ka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyat mo isang nagbabayta dito. In Rasul la yantiqu anil hawa. In huwa illa In huwa illa wahyu. Matara. Namo. So, pwede ka muna ang Amo sa nilawang biya, amin biya, kasusahan ta. Amon awon deng hama kaiwanan long tao kunya to biya mga paguno. So magawa amin bang kakitaon sa kaulaw lang mga yaon katantan. Wayroon po unan niya rin Allah subhanahu wa ta'ala sa ipag matukas nila roon amin hinangit. Subay to da mo di maakat. Nawang mapamon subay sa ito mapindata. Maghijra kita. Maglain kita rin amin hinangit. Tumon pa amin hinang tiyatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, ako yung timaan sa pag-hijra ng katuan. Amo, Ano ang nilawayan siya? Ma, Muna din din, ang hijra, pag-live mo rin Pag-live. mula. Bukun ka basan niya mag-ibada, amo na. on ka pang hula, amo, hindi kasan niya kayo mag-ibada. mag-ibada. So, namurdihan ni katuan, pag-hijra, pag-live mo rin hinang pumasya, Lamod na maon siya. pa hinang pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lamig yan din hinang mo, laon ta nakalanggar pasara sin Tuhan, bilang mo ibadat, sinbukong ibadat, Oo. pag-live ko rin hayan, mig ko rin haamuin, hinang wala nakaamo hasun na si Nabi Muhammad sallam. Oo. Pagto ka, magtawat ka, Amo. makakasun na si Nabi Oo. Muhammad sallam. Karena sa bilbitan Saan kita, ardullahi wasi'a, patuhadiru fiha. Lokal yaon, di suman nang yung pag-ibadat mo. Sa hiluala imano siya doon na. Mataw di masya tihinang doon. Ikaw, At then, ikaw, lumiyong ka. di, pag-idra ka rin ng lokal ito. Amo yan. Amin suman nang ka, on tumanina, alam si Ate Nini. na, yan to ka to, makagaos ka. Oo. Alam takun arullahi wasi'a, Wasi'a. patuhadiru fiha. Amo na. Bukon kay kaon ang singgo mission Allah ta'ala manuwa, Ah. ako yung nandiyan ko maghijra, Ah. mag-line din kaya. Beto kami. So ako yan to yun mga maksud ng Alhamdulillah. in hijra na damikyan mga palamahara ng Islam, mga kyanilay siguro itong kalasahan, in hijra rin diha ini, amon mag-line ka, so ira niya makatiniat pamarayaw. Amo na. Sebab na bangway niat pamarayaw, minsan pa ko ng hijra, diin na inamon lang tanya si pangatayan mo, pag-line mo yan, Oo. apa di mahasil mo kato ana? Amo na, biya. Arapon bang inyat mo pamarayaw, pamarayaw inshallah. Biya daw si mga ini, amin yari na to, hadis wala nakabukas. Kau po biya mga hamok lokal yun, kaya lingkatan kau si lokal yun. Pasal imibog kau yan, tumalingkat yung mga baing kuwan katanta. Bangamotin niya ito karena imibog kau si mga yan to. Napon na, mahasil mo. Kasalangan niya to sa ato, ay ranway na. Mayroon na kayo. Way na parsupuan. Biya si mga tapag jihad do kato, ano sa jihad. At No. ang mayroon ning
Niat pamarayaw. Subhanallah, bisan pa iyan sinabi sa landay ng mga karamat sa lagu-lagu hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala ng mga nagkamatay. Ako rin patay syahid. Sa bangin niat, tulawa doon, niat ka na sin Allah ta'ala. Di na masil din ito kato. Nasambil, yang dieta. Hambok teng ha mga asubuhon panagnaan. Amo rin namon. Nagbasa Quran. Ha? Nasyahid. Nasahid. Iba si mga Iba. nagnapaka. Nagnapaka. Nasa sa mga putingon ini sin Allah ta'ala yung tuwin. Sa may ta, pasansin niya at buko na. Buko na. Nah. Imuting mo sila sa Allah. Putingon sin Allah ta'ala. Kadab. Kadab. Subhanallah. Hadarat sin Allah. Hadarat sin Allah subhanahu wa Artinya, why di kita makadinay ka doon? Di. Di mo madinayan. Artinya, di madumay niya, Allah na muna rin ka po. Di. Sa mga ito, meron kadab, kaputing. Bukon, imaksud mo hanggang ko ng luwas tungsan. Patkar na ko. Sa mamaya, kadyak ka, mawantong ba din ikaw may Maiso. Inambukis siya matawdal ta. Atau min alta. Pagkama iyan, nung namamurakaw. Inambukis siya taka-ilmo. Taka-ilmo. Yung na Pagkama kanina. yan ang alim. Masya Allah. So kami ni katuan ini ng mga lawang tajimula to hajaman sa kita ni Biyaya. Alhamdulillah, mataon din ng mga katutay mangmurang tayan na nakapaham sinakama. So magawa amoy in, auntie kita pa rin ng mga kaiwan yan din kanila. Amoy in, mamukitaon. Maglahir katuan, sumahir din kaptangan sila. Iban hadyan ngang sin sila. Wala kita naraag sa Allah ta'ala maghukom sin bakit nila sa mga tayan. Sa awat waktu ko tayo magzahir kaptangan. Iba simba kahinang yung dagbos daw ang tabi mga wayrul ka ikhlas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga yun pati mong kita rin mga sabi sa mga mas na kahinang amoyin mahinang din ang mga ipon sa talagang ikhlas po itong hanapularan niya kakahinang nila. Lamiluwa kapag tutut ilmo, kapag dakwa, kapag khutba, haunurong na kakahinang tungod pa amundagan sa Allah ta'ala magdakpay ng marayaw, manglalay ng mangi, suwet ko iniyat pamarayaw, kana sa Allah ta'ala sarta, buhong kita sina mo yung inlaw tatatawangan at tawagan tumbasan din Allah subhanahu wa ta'ala haddo maulit nga galawan bukon ka na sin riasa bukon ka na sin sana bukon ka na sin naman kabantukan sa inkarnasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa peta in kita naraksin tuhan mag-ibadat katasin hinangta mag-ibadat na yung pag-ibadat sumay karnasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala so amo yan kaya tatakatan in kahalan mo, in kamiskin mo subay mahinang mo pag-ibadat pag-ibadat ko Allah subhanahu wa ta'ala in pagdaya mo, subay mo mahinang pag-ibadat pag-ibadat ko Allah subhanahu wa ta'ala uno-uno na rin ang mga nikmat sintuhan yan kaya mo subay mo mahinang ipag-ibadat ko Allah subhanahu wa ta'ala in kasabar mo, subay mo yan to mahinang mo pag-ibadat diha ina mo inyaw ni sab kay min nikmat katanta damit ka may damit ka subay mo mahinang pag-ibadat so depende hamano siya kato pagyan sa magpakaisin na matiyamos ka na sa Allah inshallah subhanahu wa ta'ala so harap mo yung katanin ni katuan panandas ng Allah ta'ala na ikaw na maingat magpakay ka niya tama na hari hindi na matiyo mataon manahot maas na din hanay masintuhan ikapag-ibarat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala bukon hadya yung pag-ibarat so ikaw karaya magkatuan ha so yung matulin alta mo isang mga miskin makapaghinang kakaw karayawang patuhan rabulangan so amayad to hindi halimang siningkat-tingkat daw tabi ang mga nilayan sinamuin kuno to kalasahan kapaliharan sinamon hadisin na malubin niya so yung mga inikatuan insyaAllah ta'ala lang tabi ang mga di kita pa mag-tayma lang ta mga inshallah on the waktu namin inshallah ta'ala hindi kami mga bukad daw katuan inshallah diin na mga pag bisarasin kami di kay katuan siya laong tabi mga awan pangasubo na magdilda kami waktu inshallah mga adlaw rukain inshallah so pangmayan na ito lang tabi mga tumakang inshallah subhanahu wa ta'ala katong yung katan so sampai ko sa pinagkatuan hindi ang waktu tahayaw nandiyan na kita ng kuhan habiyayaon pangkawang tabayang mag-ebis sa mga katotay manguran bihan magpasampay sila sa inshallah kanila inshallah balik pagbalikan sing kami ini maabot inshallah susungon yan inshallah subhanahu wa ta'ala pabalikan ni sabihin programa sing kita niyo pag-ubos ito na alwa na isang magbalik bihat to na sadya murmurahan bang biya mga income ini halawang kasayra inshallah subhanahu wa ta'ala kita niyo ra kami rin di kahawa habi asim waktu amin ini nasabot na mo inshallah ta'ala biya sinamin dumini at ini mahapon sin alwa damit yan lang ta ini mahapon sin ini sabtu inshallah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan dahil nga mga ini pagpatarang sin kami tiyo-tiyo yung mga yato katantan matawad pa to ini bang mapaamuhon
kakunahan na to paingaton. Inshallah sa inyat to amin kadar kakaus-kausan sin kami. Inshallah na amured to yung mga hika ini sarap kasing kami hawak to ini inshallah subhanahu wa ta'ala na kalo-kalo ramayan susungon na aon pa isab magsusong dahil mga pangadyan sing kita niyo sa babya na sinagi na hadis yan nagbabatok yan katantan way yan magsulang way magsulang inyan bang aon hadis doon ha biya na sinagi sing kami amin makakita kau hadis lang mo nagsulang yan na ingkabunalan niya kung saan nagsulang yung dua hadis yan. Sa nakasulang doon namin panghati ta. Wala pakyawat po. Wala pakyawat po. May tayo ito. So ay tahati on marayaw, in Quran, iban sin sunnari magsulang. Ayat Quran, iban ayat Quran, di siya magsulang. Biha, na angkan na ayaw ko mag-ini kuan biha. At tungod sin pagpakwa, lang yung baytahi kuan behini, baytahi kuan siya behini, may tayo na nagsulang. Inya ito panghati. Ano kan nakakunahan sin sila ito papagbato kung nila yung panghati nila. Kaso pa yung makapagakat, noon pagkabayan sin Allah Ta'ala. Bihat to. Bukod namin lang magmato kasi nabuok doon aming katanaman niya. Inabuok siya doon na katanaman niya. Nari na siya magbato. Amo na sa. Hindi na siya magbato. Sada mo na naman, aga mo na hambok. Ambok da. Yara marikato. Amo na Kaya ba? nakusan na limang sa hambok. Ambok din So sa. may man dyan lang tabi at mga maunin na munang tapar sa lang natungod pag-aagaw. Sa may tanan. Panghambok din, pag duman agarunta, abok din salakan, mga salakan, Amo na. atin na magsimuda kata. Mag-uniform yan ang sikita niyo kata. Amayan to. Inshallah, mga katote manguran, balik kita niyo maglingkod na hati niya amo ini hadis sumunod kaniya. Hadis si Karwa. Inshallah subhanahu wa ta'ala, yan hakita ba amin abaon ang nawawi. Inshallah subhanahu wa ta'ala, sampai mahubos na mo ini, ang pa kami lumatun pa doa ini sa kitab, bihan, amin wayroon na mo na pa tarang ha amo ini kitab amin abaon ang nawawi. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Na waktu ini, kami magpasampay sin ka sila sa mga kanong katantaan na waktu bihao na minimalog kamo abiyaw niyo insyaAllah subhanahu wa ta'ala sibu dahil kaaunan sin kita niyo yari hawla na to ini iwan na sin mga sila nakahuwa man to pa ini hula malayo longta man to pa mga hula Islam hula sin mga Arab yawn mga katautay manguran na mo yan kamurunan mura-murahan mga katautay manguran in kita niyo kataan halawang kasay sarta amuin ini makatay makita niyo dahil ha mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala ini bukun ini dahil ha amuin iniingat na mo sumagawa yurul-urul na mo sa jabihan in mga pamaham panghati sin kami hatungod sin biyatar lang kato sin panguna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mura-murahan ini ito makatay makita niyo sa taing kami sabi niyo sa pamaon din mga kaptangan na mo nakasulang in pamaham doon hayan na makuyag kami baytaan niyo si mga amin wala nakaamo biya mga himumungan na mo makuyag tuod kami bukod kami nilaw ta amoy in biya magmatuka sa kasaan inshallah subhanahu wa ta'ala amoy in makapagbatok kita niyo kataan pabuk lokal aminiyangan ang ansing kita niyong katantaan kasanangan dahil natungan Rabbul Alamin insyaAllah subhanahu wa ta'ala kaluon ni Isaram insyaAllah So alhamdulillah mga panonghawang Islam amunayat tulong tayo mga inamuin inakusan sinamuin waktu sin kami arapon inamuin hadis sa Indo unong tayo siguro na pagkalasahan biya mga lawang ta mahaba-haba pa yung waktu hagatuan biya lawang ta mataon pasong ta mabisa na tungkol sin gato sa insyaAllah mong sabama lawang ta susungon ini lawang ta among piman daw sabto yan to ari pa kami makaratun pa among ikarwa hadis bang aon pa biya mga lawang ta kulang tuod din ha mga dilayan at tawakan baba na tuhap yung hadis ini kung dala tubig ato natin tagdaan magbalik paliw-tiyo asan din in bieta in hadis ini ini lima lamod dakatan di siya makabutas at na misang kita dumilay duway mo do yan to ra siya yan to ra sa may ta suran dong siya sumud siya pa kapituan pa lawang sin pangadjian insyaallah inshallah so insyaallah mo yan to mga panahon Islam na sinagi sin mga kalasahan at ini hadis Nabi Muhammad SAW di po diyan magsulang iman sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala sebab nanti may tasin Tuhan Rabbul Alamin in hadis sahih amo na indilayan sin Quran mahamud ya so di tud siya magsulang atau di siya magtugtol bang nagtugtol ara kana hapamaham iwan hapang hadis sin kita
So cekon tay pamahamta iban lawakon ta pagbiadin kabatok ta pagkaamuhan sinlilayan sin Quran mahamulya abay ta sinadisay sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito na hadir waktu sin kami insyaallah pagbiyan kita niyo makapagpakdaha daw ta susunod waktu amuin next daw ta adlaw katuan na daw sa hadaw sabto insyaallah taala. So bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al istima'ana hadha istima'an ma'suma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuma waj'alna ya Allah min mutahabbina fillah wal mutamassikina bi awamiri wattiba'i sunnati nabiyyika sunnabi nawahi. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min batnin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala.